Анна Осипова «Бегущий в небе» уруһуйун көрөбүт. Манна хоту дойду оҕото халлаана одуулуу турара көстөр. Кини былыттары таба үөргэр маарыҥнаппыт. Сааскы халлаан көстөр курдук. Күн сарыала халлааны араас өҥүнэн киэргэппит. Былыттар саһархай, кытархай өҥнөрүнэн бүрүллүбүттэр. Хоту дойду оҕото хотугу халыҥ таҥастаах, таба онньуурун кыбыммыт. Халлааҥҥа, кини санаатыгар табалар былыттар быыстарынан айаннаан иһэллэр. Манна таба хоту дойдуга үрдүк суолталааҕа көстөр. Бу хартыына сырдыгынан сыдьаайар, хоту дойдуга кэтэһиилээх кэм саас кэлбитин уруйдуур. Хаас үөрэ көтөн кэлбитэ киһини үөрдэр. Кыһыҥҥы хараҥаны үүрэн, күн уоту сырдыга ыраахтан, былыттар быыстарынан сандаарар. Инникигэ эрэл кыымын саҕар. Арктика оҕото сайдыылаах, саҥа олоххо тардыһар.